Are you ready church? Aram kita belagu muji nyembah Tuhan kitai, kitai dipilih. Haleluya. Hey. Datai ke belama ya Tuhan, semina nuan aja dalam pengidup kami. Woo. Aram kita belagu ke iya. Kitai dipilih, enggau dikuduska, ngerembai ke pengawa ti dikereja Iya. Diatu meh maya iya, diatu meh maya iya. Angkat padahka Jesus meh Raja pemenang. Datai belama iya, iya bekuasa, udah diberi iya ke kitai. Perintah iya ti enda ulih digusaka. Amen. Datai belama iya, iya pengadang, begelumbang dalam kitai. Meruan mulia nama Nuan Jesus Tuhan. Haleluya. Woo. Hey. Haleluya. Kami berdiri ke Nuan Tuhan. Muji nyembah Tuhan. Woo. Kita berdiri kau kuasa. Kita berdiri enggau kuasa. Laban roh ti besai nyertai kita. Diatu meh maya ya, diatu meh maya ya. Angkat padahka Jesus meh Raja pemenang. Datai belama iya, iya bekuasa, udah diberi ke kita. Perintah iya ti enda ulih digusaka. Datai belama iya, iya pengadang, begelumbang dalam kita. Meruan mulia nama Nuan Jesus Tuhan. Haleluya. Hey. Meruan mulia nama Nuan Jesus. Sumpah diatu belama-lama ya semina Nuan aja Tuhan. Diatu meh maya, diatu meh maya ya. Angkat padahka nama ti besai Jesus. Jesus meh Tuhan, diatu meh maya ya, diatu meh maya ya. Angkat padahka Jesus meh Raja pemenang. Datai belama iya, iya bekuasa, udah diberi ke kita. Perintah iya ti enda ulih digusaka. Datai belama iya, datai belama iya, iya pengadang, begelumbang dalam kita. Meruan mulia nama Nuan Jesus Tuhan. Meruan mulia, meruan mulia nama Nuan Jesus Tuhan. Meruan mulia nama Nuan Jesus Tuhan. Hey. Meruan mulia nama Nuan Jesus. Haleluya. Woo. Haleluya. Haleluya. Beri puji ke Tuhan kita. Haleluya. Amat Tuhan. Meruan mulia nama Nuan Tuhan. Laban Nuan meh Tuhan ti besai. Nuan meh Tuhan ti patut dipuji. Nuan meh Tuhan ti patut disembah kami. Haleluya. Haleluya. Aram kita puji Tuhan kita. Aram kita ngemesai ke nama Iya. Haleluya. Oh. Ngemesai ke nama Nuan laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Nuan laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Nuan Haleluya nadai sebaka Nuan Oh Sekali lagi arap kitai meri mulia Tuhan Aku meri mulia Enggau basa Ku ngangkat semua puji Ngemesai ke nama Nuan Aku meri mulia Enggau basa Ku ngangkat semua puji Ngemesai ke nama Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai sebaka Nuan Yes Lord Nadai sebaka Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Nuan Nadai sebaka Jesus. Nadai sebaka Jesus. Nadai sebaka Nuan Tuhan. Oh kami meri mulia ke Nuan Tuhan. Ya la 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 Oh. Semina Nuan Tuhan, semina Nuan Kami rindu ke Nuan Tuhan. Kami rindu ke Nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Nadai sebaka Nuan. Nadai sebaka Nuan Jesus. Haleluya. Haleluya. Amai Tuhan. Nadai sebaka Nuan. Semina Nuan Jesus. Ti nyelamat ke kami. Ti ngampun ke dosa kami. Kami meri puji besai terima kasih ngagai Nuan aja. Semina Nuan aja Tuhan. Suba diatu enggau belama-lama ya. Nuan deka merintah dalam pengidup kami. Haleluya. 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 Amin. Amin. Selamat pagi. Selamat betemu baru dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Nyadi pagi tu kitai muji Tuhan iya laban pemanah Tuhan ti meri kitai awak endur kitai begempuru online. Ke sehari tu PKPP ke 56 ya jadi kitai agi bedau bibas. ya begempuru di gereja lalu gempuru kitai Iban agi online. Sebedau kitai berengkah ninga ke jaku Tuhan aku dulu ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami ti di surga Tuhan ti kami sembah dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Apai Seruga kami muji Nuan tegal pemanah Nuan Tuhan ti chukup besai merekat kami enggau awak endur kami ulih begulai online baka ke pagi tu. Sertai kami Roh Tuchi awak ke setiap iku kami bisi ngambi bagi pagi tu deka ngasaika lawa Nuan Tuhan. O deka ngasaika Nuan Tuhan ti ngerai kami ke sakit. O ki meri pengelantang ngagai iya ki tusah. Pia mega meri pengering ki baru ngagai iya ki lemi. Apai Seruga terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus kami udah besampi serta minta semua utai tu. Amin. Ngelai Pagi tu iya sekali baru kitai begulai di dalam siti tema jaku Tuhan. Iya nya Tuhan kitai, Allah Taala ti besai kuasa, ngelui kuasa semua utai ti dikumbai bisi kuasa. Ya, tema kitai Tuhan kitai Allah Taala ti besai kuasa, ngelui kuasa semua utai ti dikumbai bisi kuasa. Okay, nyadi tu diambi ari teks ya Pesan jaku Tuhan nengahka Nabi Amos ngagai kitai iya nya Amos semilan ayat dua. Yes, Amos semilan ayat dua. Bacha iya munyi tu. Enti sida numbak lubang ngagai dunya pemati, aku deka nangkap sida. Enti sida niki ke langit, aku dega nurun ke sida ari nya. Nyadi teks tu iya ngenangka di dunya, di serega, di dunya orang mati, iya dibuntut di kebung langit, iya dibuntut tasik. Nadai kuasa ke ulih. Ngelaban kuasa Tuhan. Ya, kuasa Allah Taala. Ya, amin. Nyalai kitai meda ya ditu ti sida iya uh, numbak ke diri ya tauka numbak lubang ngagai dunya pemati. Ya ba dunya pemati din Tuhan mega bisi din. Iya meda kitai din. Iya ulih ngelawa kitai din. Ya, enti ya kitai niki ke langit, di kebung langit din, Tuhan mega bisi din. Nyelai Tuhan kitai enda ulih dikelarika. Ya ti kitai meda. Ya nyelai aba Isaiah 14 ayat semilan dunya pemati sedia deka ngelaluka penatai raja menua Babilon. Semengat sida ke udah bekuasa di dunya tu nyu begau. Semengat sida raja angkat ari kerusi deraja sida. Reti iya, Tuhan kitai tu dikenangika di dunya tu, iya dikenangika di seruga mega dalam sebayan din kitai meda tu ba dunya pemati. Iya orang ke udah megai dunya tu, orang ke udah merintah dalam dunya tu. Orang ke enda berita dalam dunya tu ya sida iya begau nyentuk ke semengat sida iya angkat ari kerusi kitai meda. Iya bebasa ke penatai Tuhan. Nyadi tu ngenang ka Allah Taala kitai tu luar biasa. Besai kuasa iya enda ulih dikerari ke enda ulih laban semua kuasa tunduk di baruh kuasa Allah Taala magang. Ya ti kitai beratika ayat ke hari ni teks uhh tema kitai tadi diambi. Ya ka ke dini-dini endur. Nyadi tu siti pulai ke berita manah ngagai semua kitai. Dini enda iya berita manah ngagai semua kitai nyadi ti dikerinduka Tuhan kitai meda laban ngenangka pengelantang iya kitai ti arapka Jesus Kristus nya nyadi penebus kitai nyadika juruselamat kitai iya nyadika uhh Juruselamat semua kitai iya orang ke arapka Jesus Kristus nya. Ya, Tuhan. Ya, jadi tu kitai meda orang ke arap ti ya, bulih uh, reti ya, di dalam uh, pesan Tuhan ke kitai ke pagi tu. Ya lapa alai kitai gaga deh. Eh, kati enda kitai gaga laban munsuh kitai Iblis enda ulih ngelalaika kitai. Ya kini iya mai kitai ba ke ba endur pemati Tuhan bisi dia. Tuhan bekuasa ba endur nya. Kitai meda tadi ba bacha kitai. Ya ba Amos tadi kitai meda. Ya jadi aba Dini endur kitai, ba semua endur kitai di dikemataka Tuhan belama-lama. Ari tu siti utai ki chukup ngelantangka ati kitai wai. Ya chukup badas Tuhan kitai. Ya kitai meda ditu. Nyelai ba Masmur 139 ayat 5 ngagai 14 ya ti kitai Macha iya, kitai bela ngambi Alkitab, ya kitai macha iya sama-sama. Ba Masmur 139 ayat 5 Ngagai ayat 14 ya kitai meda dia ba lambar 841. Ya ti kitai udah bela tetemu ka endur iya ayat 5 bacha iya munyi tu Nuan enda ngelingi aku lalu nuan nyaga aku ngena kuasa nuan. Nemu nuan endang amat dalam ngelui ari ulih diperagam aku. Ayat tujuh. Kini ke tunga aku ulih ngerarika diri ari nuan? Ngagai ni aku ulih ngerarika diri ari nuan? Ayat lapan. Enti aku niki ke serega, nuan ga bisi dia. Enti ku gali ba dunya pemati, nuan ga bisi dia. Enti aku terebai lalu diau ba endur ti pemadu jauh, Nuan ga bisi dia nguluka aku. Lalu jari kanan Nuan nulung aku. Enti aku nyebut, Awakka pemetang ngelamun aku, lalu awakka penampak ti ngelingi aku bebali nyadi malam. Udah pemetang nya deh enda chukup petang ke nuan. Lalu malam terang baka penampak siang hari. Laban aba nuan pemetang enggau penampak sigi nadai beda. Laban nuan udah nempa semua perengka tubuh aku, lalu bejantilka aku dalam kandung indai aku. Nyadi ayat ke penudi, ayat 14, Aku muji nuan laban nuan endang patut dikenangka, dikenangika, laban semua utai ki dikereja nuan endang nyelai. Sereta manah magang. Nuan segi nemu aku. Nyadi ditu kitai meda tu Tuhan nemu kitai. Ya ditu kitai meda Tuhan enda ulih kerari ke kitai. Tuhan chukup badas iya laban iya chukup uhh kitai meda iya chukup bekuasa. Iya ti kitai meda ba Amos semilan ayat 11 enggau ayat 12 ku Tuhan bejaku hari deka datai alai aku deka nirika perintah David baru. Ti baka rumah ke udah tebawai aku deka ngaduka dinding iya. Lalu ngaga iya baru. Aku deka ngaga iya baru baka gaya iya agi dulu kelia. Udah nya, orang Israel deka ngambi teda menua Edom enggau semua menua ti endang enggi Aku dulu menya. Ku Tuhan deka ngasuh utai nya tu nyadi. Iya bejaku. Iya Tuhan ti bejaku. Nyadi tu ngenangka ayat 11 12 tu ngenangka utai ke deka nyadi lebuh maya penatai Tuhan kitai Jesus Kristus. Ya Tuhan deka meri pulai utai ke udah lenyau dalam pengidup kitai. Ya Tuhan enda ngelebu kitai. Iya bansa Israel deka bempu menua ti udah diambi munsuh sekumbang ki di dunya tu. Tang lebuh Tuhan merintah baru, Iya deka meri pulai semua menua nya ke sida iya. Tu janji Tuhan ngagai bansa Israel. Iya ukai semina bansa Israel dijanjika Iya. Iya semua utai tu deka nyadi. Iya kitai meda laban aba John. Ya. Aba John 3 pas ayat uh, 16, 17 enggau 18, ayat 16 Laban Allah Taala bala rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ke meruan belama iya. Ai nyadi tu semaya Tuhan enggau dunya tu. Ya laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Kitai meda. Nyadi ayat ke penudi, orang ke arapka iya, ya orang ke arapka iya, iya enda diukum. Tang orang ke enda arap endang udah diukum, laban sida enda arapka nama Anak Tunggal Allah Taala. Ha kitai meda. Nyelai kitai muji Tuhan. Ya. Orang ke enda arapka Allah Taala sida iya deka nerima ukum. Nya alai pengarap tu penting. Nya alai enti kitai ngasaika diri jauh ari Tuhan, iya mulaika diri kitai menyadi. Enti kitai udah Iya jauh tasah ari pengerindu ati Tuhan. Pulai meh kitai ngagai pungkal pangkal jalai baru. Iya berengkah iya nangi ke Tuhan arap ke Tuhan meh kitai. Kitai meda ba pesan iya Rasul Paul ngagai bala di menua Rome ku iya ba Rome satu ayat 15 16 enggau 17 nya kebuah aku keran mega Deka nusui Berita Manah ngagai kita ke diau di Rome. Laban aku enda malu ke Berita Manah, laban nya kuasa Allah Taala kena nyelamatka genap iku orang ke arap. Keterubah orang Judah lalu mega orang bansa bukai. Laban Berita Manah mandangka chara Allah Taala ngasuh orang bebaik enggau Iya, Iya nya nengah pengarap. Kenyau ari pun datai ke ujung munyi ki ditulis, Orang ki lurus deka idup ngena pengarap. Nyadi tu meh kebuah. Injil tauka Berita Manah tu agi ditusui sampai lemai pagi tu, sampai diatu menyadi. Alai laban tu meh iya berita tauka tu meh Injil iya Allah Taala tauka jaku Tuhan iya ti kena nyelamatka genap iku orang ke arap. Nyadi arap ke Tuhan tu penting amat ya menyadi. Ya kitai meda aba uhh ayat uhh 16 nya tadi Rom satu ayat 16. Ya laban nya meh kuasa Allah Taala ya kena nyelamatka ya genap iku orang ke arap. Keterubah iya orang bansa Judah. Lalu mega orang bansa bukai. Iya tadi ngenangka bansa Israel, ku Nabi Amos, deka nerima janji iya, menua sida ke udah diambi orang munsuh sida iya deka dipulaika baru iya maya penatai Tuhan. Nya alai enggi kitai mega menyadi pengelantang kitai semua utai ke udah lenyau sekumbang kitai ke iya covid 19 tu. Iya engka nya bisi lenyau kereja, engka nya bisi iya lenyau belanja iya tauka mayuh bengkah utai iya lenyau dalam pengidup kitai. Tang utai nya iya lebuh penatai Tuhan deka diberi pulai ngagai kitai magang. Iya laban Tuhan bekuasa. Iya bekuasa atas semua utai ke udah rusak. Iya bejanji enggau bala Israel, ku iya, iya deka mulaika ngaga dinding menua nya baru. Utai ke udah tebawai reti utai ti udah rusak. Pengidup sida ke udah rusak, menua sida ke udah rusak. Enda mimit kitai menyadi udah rusak jamah covid 19 tu. Dah nyentuk ke sehari tu kitai agi betagang mindah gin kitu. Ya nyelai utai nya ngagai orang ke arap kitai nemu pengudah utai tu pukas jemah hari bulan ke deka datai tauka dudi ila. Ya lebuh kitai tadi besampi minta Tuhan belempung utai nya, mulai ke utai nya, ngerai ke menua kitai, ngerai ke ekonomi kitai, kitai pechaya ya enggau ngadang arap ke Tuhan ulih mulai ke utai nya baru ngagai pendiau kitai menyadi. Utai ke udah lenyau. Utai ke dikumbai dunya tu rugi. Iya utai ke udah musnah. Iya kitai meda. Iya nyelai Paul nangkan kitai malam tu iya terus tusui ka Injil Kristus tu. Berita manah tu iya ngagai rumah-rumah panjai. Ngagai bala-bala kitai ti agi apin iya ngelala Tuhan. Iya kitai meda ba Galatia tiga ayat lapan lalu Bup Kudus nemu Allah Taala deka ngaga orang bansa bukai lurus ulih pengarap. Nya alai berita manah nya udah dulu dipadah ngagai Abraham. Semua bansa, ya semua bansa Nyengkaum nuan enggau aku, eh nyengkaum kitai Iban, eh bansa Lun Bawang, iya bansa Kelabit, iya bansa Cina, bansa Tambi, bansa India, bansa ya bukai semua kitai iya deka diberekatka Tuhan nengah Abraham. Tu janji Tuhan ya ngagai dunya tu. Ya ngagai apai kitai Abraham. Ya kitai deka diberekat. Ya, semua bansa deka diberekatka nengah nuan, ku iya, nengah nuan Abraham. Ya, kitai muji Tuhan. Nya alai ba Masmur 34 ayat 3 Aram kitai nusui pemesai kuasa Tuhan. Aram kitai sama sereta muji nama Tuhan. Ya laban aba pemandang sida bepantun ngena lagu ti baru. Ya sida Jaku sida, Nuan endang patut ngambi gulung surat lalu muka chup tambit nya laban nuan udah dibunuh. Lalu ulih darah nuan, nuan udah meli ka Allah Taala mensia ari semua raban bansa, ari semua jaku, ari semua menua enggau semua bansa. Kitai meda ditu, semua kitai mensia dikesayau, dikerindu ke Tuhan magang. Nya alai arap meh ke Tuhan kitai, arap meh ke Allah Taala udah ngirumka Anak Tunggal Iya Jesus Kristus mati atas kayu regang ketegal kitai. Ya, kitai meda ya laban eh Tuhan bepesan ngagai kitai pagi tu pulai meh kitai ngagai Tuhan. Ai kitai nemu tubuh Tuhan ti redak di palu nya ketegal kitai. Awak kitai enda merinsa, awak kitai enda tusah, awak ke semua penanggul kitai. Ya munyi ku iya ba jaku Tuhan ya ba Isaiah 53 ayat 5. Oh litan telih iya nyumanka penyakit kitai. Nyadi arap meh ke Tuhan menyadi. Tinggal ke pengawa lama kitai iya iya agi enda arapka Jesus Kristus. Ti bisi petara bukai ti nyembah utai bukai. Oh kitai pulai ngagai Allah Taala ya ti udah ngirumka Jesus Kristus nya Anak Tunggal Iya nyadika penebus endur dosa kitai diampun dituchi ngena kuasa darah Iya nyadika genselan kitai. Awak kitai enda begeselan enggau manuk enda begeselan enggau darah babi agi. Ya kitai enda beratika ati babi agi. Nya laban Jesus Kristus udah mati atas kayu regang awakka kitai selamat. Amen. Nya alai nitihka jaku Tuhan. Ya. Nyadi pulai ngagai tajuk kitai tadi nama kebuah laban Tuhan kitai Allah Taala ti besai kuasa ngelui semua kuasa Au semua utai ti dikumbai bisi kuasa. Ya, Tuhan kitai Allah Taala ti besai kuasa, ngelui kuasa semua utai ti dikumbai bisi kuasa. Amen. Puji Tuhan. Ya, aku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami ti di seruga, kami muji Nuan Tuhan pagi tu. Kami udah belajar ke jaku Nuan Tuhan, Nuan Allah Taala ki Iya bekuasa di atas semua kuasa, baik ke nya di langit, baik ke nya di buntut tasik, baik ke nya di menua pemati, baik ke nya dini-dini endur Tuhan. Iblis enda ulih nipu kami laban nuan bisi dia. Nya alai jam tu Tuhan Jesus engka bisi utai ke udah lenyau ari pengidup kami. Iya pengelantang kami, pemujur kami. Oh berekat-berekat ti udah diberekat nuan ngagai kami Tuhan engka udah rusak, udah runtuh sekumbang covid 19 tu. Tang kami nemu nuan deka mulai ke utai nya, nuan deka ngerai ke menua kami. Oh nuan deka ngerai ke pengidup kami, nuan deka ngerai ke ekonomi kami. Nyelai Tuhan kamat ke jaku semaya nuan apai. Kami arap, kami andal. Kami engkah pengadang kami aba nuan siku aja Apai. Berekat ke semua kami Tuhan ti bisi enggau gempuru tu pagi tu. Puji ke nama nuan Tuhan. Berekat ke semua kami semanjai minggu tu dalam semua pengawa ti dikereja kami Apai. Terima kasih Tuhan. Kami muji nuan dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amen. Amen. Puji Tuhan. Ya gempuru kitai nengah tu betemu baru kitai aba awak ke bukai. Puji Tuhan. Tuhan merekat ke kitai.